Motorista no komunidade Covalima husu governu hadi'a estrada nasionál husi Ainaro to'o Zumalai tanba kondisaun grave. Kondisaun estrada husi munisípiu Ainaro to'o postu administrativu Zumalai ne'e grave tinan barak ona, liuliu iha tempu udan, transporte públiku iha área referida difisil tebes atu halo movimentu, maibé to'o agora governu seidauk tau matan. Relasiona situasaun ne'e, motorista no komunidade husu governu atu hadi'a estrada husi munisípiu Ainaro to'o postu Zumalai, nune'e bele hafasil komunidade asesu ba transporte públiku. Agora daudaun ami asesu husi parte Zumalai mai to'o Paulatan nian, dalan ne'ebé agora daudaun dalan kondisaun la di'ak, aat liu mak hanesan bainhira tempu udan, ami viajen husi Dili mai, hahú husi Paulatan mai to'o Zumalai, susar tebes atu ultrapasa ba dalan ne'e. Estrada ida-ne'e munisípiu ba to'o nasionál ne'ebá. Oinsá mak estrada ida la'o, boot sira bá mai, tuur iha kareta hanesan ne'e, hanesan ne'e, mós la tau matan. La kleur mai survei, la kleur mai survei. Promete dehan tinan hanesan ne'e, fulan hanesan ne'e, to'o agora la atende hanesan ne'e. Ne'ebé estrada husi munisípiu ba to'o Ainaro ne'ebá ne'e, estrada haree alusa, to'o agora aat nafatin ne'e. Estrada ida husi Raipila ba to'o iha Sarai. Ne'e dalan ne'e labele duni. Dalan ne'e tinan barak ona, governu sira liu bá liu mai, mas sira haree hela, mas sira la preokupa liu ba kondisaun estrada ida-ne'e. Informa ba governu bainhira mak bele atende dalan ida-ne'e, atu nune'e ita hotu bele uza ho di'ak liuliu iha loron ikus mai. Kondisaun estrada ne'ebé grave husi munisípiu Ainaro to'o postu administrativu Zumalai, kilómetru 30 resin. Tuir informasaun husi komunidade no autoridade lokál, iha tékniku husi kompañia balu sukat ona estrada ne'e, maibé to'o agora seidauk hadi'a. Munisípiu Covalima iha postu administrativu hitu, suku 30, ho aldeia 100 resin, no povu iha munisípiu ne'e moris ho vida agrikultór. Bainhira GMN tenta atu konfirma preokupasaun ne'e ho Ministru Obras Públikas, maibé ministru la iha fatin. Abraão Amaral, GMN.